وصحبه ذوي العلوم واعتماد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال تعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير البيوت بيوت فيه اليتيم يكرمه، وسوء البيوت بيوت فيه اليتيم يسوءه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدار دار فيه اليتيم وأهلها يكرمهم، وسوء الدار دار فيه اليتيم وأهلها يسوءهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة عامدا فقد برئ ذمة محمد يوم القيامة. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب ولا رفع البلاء إلا بتوبة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang geutanyoe muliakan Abu Raja Imum Syik Keumasjidan, di mana dengan perjuangan para gurée-gurée, para alim ulama, orang-orang yang peduli dengan agama, sehingga geutanyoe bandum nyang na di sinoe khususnya masih ada acara nyang lagée nyoe macam nyoe karena hana lepas daripada usaha keras nyang ka lheueh neuilah daya oleh gurée-gurée geutanyoe, teumasok Abu Raja geutanyoe. Karena Nabi neupeugah, "Lau lam yakunil ulama'u fid dunya, lakanal insanu kal bahaim." Teukeudi meuseu hana lé ureuëng alim dalam dunia nyang tem seumeubeuet. Teukeudi hana lé ureuëng nyang tem peduli neubri peumahaman deungon agama, maka jelas Nabi neupeugah, Manusia nyang tinggai dalam dunia hana beda dengan binatang. Makna jih hana aturan, baik aturan kemanusiaan ataupun aturan-aturan nyang laén. Maka geutanyoe patut bersyukur di ateueh rahmat Allah nyang neupeuudeb geutanyoe dalam kawan, dalam keulompok ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama. Ini adalah rahmat nyang luar biasa. Sabab peugét masjid, peugét meunasah, tapeugét barangkapeue, meunyoe nyoe masa adak keujadian geutanyoe dalam keuadaan mubala, tapi mudah. Nyang susah bak tapeutamong ureuëng dalam masjid. Nyang susah that uroe nyoe bak taba ureuëng u meunasah. Meunyoe jak u meunasah jak pajoh khanduri, nyan pakat. Meunyoe jak u meunasah jak meudawa, nyan mawa awai jak. Tapi meunyoe jak u meunasah untuk jak ibadat, nyoe ka sukar tadapati daripada geutanyoe masyarakat. Nyan peue salah? Hana salah sapat. Karena meunyoe tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih, teutap han mupat. Han selesai masalah dengan saling menyalahkan. Tetapi lé geutanyoe beutatem akui pribadi-pribadi geutanyoe nyang bahwa mandum na salah teuh, rayeuk ngon ubit na salah. Di saat meusapat bandum keusalahan nyang dilakukan oleh manusia, watée nyan kheueh Allah Taala neubri cobaan meunurot keuadaan manusia nyang tinggai bak watée nyan. Soe peugah meunan? Saidina Ali nyang peugah. Ma meunyoe Saidina Ali han tapatéh peugah, soe teuma tapatéh lom? Adak pih tanyoe hana meurumpok ngon Saidina Ali, tapi watée trok teuh lagée nyoe tajak beuet, tajak deungoe, berarti lé geutanyoe meurumpok dengan haba nyang pernah neuucapkan lé Ali. Itu bertanda kamu bertemu dengan Saidina Ali. Ha, tanyoe kan geupeugah, sering geupeugah lé gurée-gurée tanyoe. Tanyoe hana meurumpok dengan Rasulullah. Tetapi lé geutanyoe mantong tadeungoe nyang Nabi peugah, nyan meumakna tanyoe na meurumpok dengan Nabi. Artinya meurumpok dengan dakwah. Alhamdulillah. Ramé ureuëng uroe nyoe, bék ilée tapeugah dijak deungoe, meuipakat bék ilée ipakat gob, droe teungku han ijak. Ha, nyan na persoalan. Persoalan-persoalan diri. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wala rufi'al bala illa bi taubatin." Meunyoe tanyoe tatanyong pakon ilée cobaan uroe nyoe rayeuk that han habéh-habéh. Bak soe tatanyong? Meunyoe tatanyong bak droe keudroe teuh, meunyoe tatanyong sabe keudroe-droe teuh, gadoh tameupeusalah-peusalah. Keuneulheueh buet meutamah masalah, paleng kureueng gadôh ngon. Tetapi kode kehidupan Allah neupeugah. Saidina Ali neupahami ata nyan karena neupeugah lé Allah, neupeugah lé Nabi, neucok keusimpulan lé Saidina Ali. "Ma nuzilal bala illa bi zambin." Hana bala, hana cobaan dalam dunia nyoe nyang berkepanjangan, nyang brat, kecuali dosa juga brat. Allah Taala adé. Neubri lé Allah Taala balasan sesuai dengan kesalahan. I dunia geukheun dengan cobaan. Ha. I dunia neukheun dengan bala. Neucoba kehidupan. Dan nyan na dalam Al-Quran. Meunyoe peureulée lé geutanyoe bala nyan beugadôh, cobaan nyan beugadôh, nyang peutreun soe? Allah. "Ma nuzilal bala." Hana geupeutreun lé Allah, hana geupeuteubiet makna jih, hana geupeudeuh bala bak tanyoe manusia, keucuali desya geutanyoe nyang ka luar biasa. Kiban cara teuma ngat gadôh, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala keucuali deungon tataubat. Han gadôh jih bala nyoe. Bukti han gadôh lagée nyang ka tangieng uroe nyoe. Tanyoe geucuba lé Allah Taala deungon peunyakét nyang hana deuh taeu, nyang meugah-meugah dari uroe nyan hingga ngon uroe nyoe, dan nyoe ka ipakat ngon-ngon ni. Artinya nyoe ka laén gampông. Ikalon mangat that duek i gampông nyan. Ka iba syara. Watée trok peunyakét geutanyoe susah, watée na ubat meutamah masalah. Berarti ka hana ubat cit, hana gadôh, hana selesai. Maka yang memberikan itu semua bukan manusia, tapi Allah. Meunyoe tapeugah beugadôh, maka cara jih taubat. Putra teuma salah nyang ka rayeuk that, nyan meunyoe nyan tatanyong gu, han sép watée, han sép watée geutapeugah. Ha, nyoe teulat, pih ka teulat. Pakat bunoe lheueh meugrib, man pakon teulat that neujak ya. Kon teulat, meugah-meugah ureuëng droen teungoh na meuratéb. Teuma bék meuganggu ratéb droeneuh, droe ku kon kuba abéh ratéb droe ku sit. Ha, hai lagée haba nyan, sira tajak bak jalan, ka lheueh tanyong bunoe poh padum mulai acara. Teuma na beurita, ha, ureuëng nyoe geumeudoa lé bacut, na samadiyah beu. Ha, na ratéb bacut, oh lôn peugah nyoe lheueh isya acara. Nyoe ka meunan lheueh isya. Ha, ka keuh. Ha, meujak teubacut-bacut. Hai alhamdulillah. Ha, han teulat-teulat that, ramé that ureuëng bak jalan. Ha, nak meusidroe tajak hana peue-peue. Tapi meunyoe biet hana mantong laén, biet hana tajak-jak cit. Ha, tinggai teupeu corona ka ié di jalan. Tanyan bah. Ha, jadi nyoe alhamdulillah ka trok. Nyoe salah saboh cara bertobat. Tobat nyang terbaik yak beuet. Sabab na ureuëng geutobat han geutem yak beuet nyan hana tobat. Mantong irumpok lé Iblih. Geupiôh inoe ihuoh laén. Cara Iblih ipanco geutanyoe ngon ipeujiôh bak iéleumé agama. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Cara iblis menghancurkan keturunan Adam dalam dunia sehingga hana jadeh tamong syeuruga karena hana meurumpok ridha Allah disebabkan ka le that desya. Kiban cara ureuëng le desya, kiban cara iblis peungeut manusia, na cara droe jih. Peue cara nyang na bak iblis? Dia berusaha sekuat tenaga mempengaruhi manusia dengan segala macam cara. Peue nyang dipengaruh lé jih? Beujiôh ngon iéleumé agama. Meunyoe ka beu-o teuh yak beuet, nyan ka iteumé teuh. Sehingga ka hana payah daleh gob kah? Ha, jadi tangieng geutanyoe lam rumoh droe teuh. Maséng-maséng ngieng ateueh droe, ngieng ateueh keuluwarga droe, ngieng ateueh aneuëk droe. Lé keuchik geungieng ateueh rakyat droe, lé rakyat geungieng di ateueh peumimpin droe. Meunyoe teukeudi ureuëng han tem jak beuet, nyan hana piôh berarti bak desya. Peue sabab? Nabi neupeugah tarkul ta'allum kabirah. Salah saboh desya rayeuk dan beutôi-beutôi rayeuk, karena ngon desya nyan akan lahé desya-desya laén. Desya teuh, Nabi neupeugah, tarkul ta'allum kabirah, desya terbesar adalah desya tak mau belajar ilmu agama. Keunan rata rumoh nyoe peunyakét kan? Nyoe kabeh ureuëng jak. Soe le jak ngon hana? Hana payah meutatanyong. Ka mupat. Nyoe ma na geujak u meuseujid, yah na geujak u meuseujid, aneuëk hana ijak. Itanyoe taseumayang, aneuëk hana iseumayang. Masalah. Tanyoe tameudoa beumudah raseuki, aneuëk itôb pintoe raseuki. Ureuëng hana seumayang nyan ureuëng undang bala. Pakon geuundang bala, pakon hana geuseumayang? Gara-gara hana geujak beuet. Dum ureuëng ka geujak beuet nyoe hana geuseumayang? Dum ureuëng na geujak beuet. Nyang seumayang hana ka beuet, jak tapi. Awai-awai lôn geujak. Ha, geurumpok lôn tika lom. Ha, dia peugah seumayang that treuk geupeugah. Biasa. Pakon iéleumé nyang gét nyan deungoe gohlom trok lam até, mantong na hijab. Punyueng ka item deungoe, alhamdulillah. Na punyueng manusia meuideungoe han item lé. Nyan lagée ureuëng peuet kayée, bacut-bacut, dang-dang buthot keudeh blah deh. Ha, tapi meunyo sabe-sabe tatem, insya Allah, nyan geuratan-geuratan nyan gadôh keudroe. Tapi Iblih hana dipeubiyeu, sehingga na meutuléh dalam kitab, termasuk dalam kitab Sirajut Talibin, di saat geutanyoe manusia, tanyoe cucoe Nabi Adam, tanyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad tapeugét beuet lagée beuet nyoe. Nyan Iblih idong rata simpang, isurak tapi han deuh tadeungoe. Beutôi awak kah ka peugét prang ngon lôn? Meunyoe beutôi, siap-siap. Ka peusiap droe keuh. Meunyoe ka jadeh kajak beuet, ka peugét prang ngon lôn. Tanyoe nyoe ka tajak berperang dengan Iblih. Nyang ka jeuet, biasa. Peue biasa-biasa talu. Nyan bak jak phon gagah keudeh lagée awak jak u dayah, sibok ureuëng gampông jak intat. Gohlom puléh mumang ureuëng gampông, ka iwoe u gampông awak intat. Pakon talo lam prang. Talo lam prang, gohlom puléh hék geuh ureuëng Cruh Dumpo. Ka trok iwoe awak intat baroesa. Tatanyong kai ka kawoe kok. Hana kujak lôn meunan. Pakon? Hana mangai dayah. Pat nyang mangai kah? Ta-eu lé. Nyan meunyo ka eu berarti ka na dayah laén. Pat dayah laén nyan, nyang keu hôi jak ureuëng. Nyang peureulée Iblih ipeujiôh geutanyoe. Ipeujiôh geutanyoe ngon iéleumé agama. Teutapi peujuangan Iblih nyan hana seubeurapa. Nyang paleng beubahaya dalam udeb geutanyoe, meunyoe geuumpamakan dalam kitab, geutanyoe nyoe manusia ataupun orang yang sedang dilingkari oleh musuh empat penjuru. Di depan ada musuh, kiri kanan ada musuh, di belakang ada musuh. Di depanmu ada dunia, di samping kananmu ada iblis, di samping kirimu ada nafsu, di belakangmu ada manusia. Semuanya dengan target yang sama. Dikeue geutanyoe pasukan panah, ka barô jéh ka ikek, tinggai preh tateubiet itimak. Rot uneuen geutanyoe pasukan peudeueng, ka jameun ka diasah inik tak geutanyoe. Rot wie geutanyoe pasukan tombak nyang cukup treb ka idong, imat ikek, ineuk rhom lumbeng nyan ateueh geutanyoe. Di likot geutanyoe na ranjau, ada rantai pembunuh. Meunyoe hana carông-carông geutanyoe, maka akan anco geutanyoe donya dan akhirat. Nyang peuseulamat teuh hana laén, Allah. Cara Allah ngat geupeuseulamat geutanyoe, beutapatéh peurintah. Peue tapatéh peurintah Allah Taala? Ngon iéleumé agama, bék tamita alasan, bék tameuilah untuk tajak mita, walaupun han item jeuet. Tugaih tanyoe jak beuet. Soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Asai geupeubeuet nyan beutôi, kitab beutôi, ahli sunnah wal jamaah. Na geuseumeubeuet kitab nyan lé ureuëng-ureuëng jameun, tajak deungoe. Meunyoe teukeudi hana, keunong geutanyoe ngon bak judul ureuëng jameun peugah. Geukheun lé Teungku Chik di Tiro baroe jih. Dalam seujarah, Teungku Chik di Tiro watée ka lheueh diracun lé cuak. Ha, na peunyakét ibi racun keu Teungku Chik di Tiro. Ijok lé Beulanda ipeuupah. Ha, kareuna geupeugah lé Abu Tu, nyang poh Teungku, ureuëng sajan Teungku. Meunyoe awak sajan Teungku, hana iteupat bak Teungku. Ha, nyang tukang ilanya ulama, ha, ureuëng sajan. Ha, meunyoe kheun Abu Tu, nyang poh ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Meunyoe ureuëng laén han iteupat preh bak ureuëng Aceh. Hana ipoh keudroe, ureuëng Aceh nyang bi informasi. Nyang tukang peuanco agama, ureuëng na agama. Meunyoe ureuëng hana agama, han geutanyoe peuanco. Lagée ureuëng nyang meubloe bak keudè, nyang meubloe nyan soe? Nyang na péng. Meunyoe ureuëng hana péng, gak raheueng. Ngon peue keuneuk bloe? Ka mutang keunan. Neukheun lé Teungku Chik di Tiro baroe jih. Óh watée gobnyan ka dalam keuadaan seukeureuet mawöt, keuneuk meuninggai, peue geupeugah, "Hai bansa Aceh, bansa meutuwah, lôn peugah bak kah ka deungoe beugöt. Meunyoe peureulée ngon seulamat donya dan akhirat, mupat alamat tinggai dalam dunia, Muho teumpat. Teungoh uroe kiamat, ingat beugöt aneuk meutuah. Naseuhat lôn uroe nyoe patéh deungoe beugöt. Lôn keuneuk lakée idin. Lôn keubah gata dalam donya nyoe. Lagée Nabi geukeubah keuluwarga geuh jameun. Hana geukeubah hareuta, hana geukeubah sapeue. Geukeubah sahabat, tapi nyang neukeubah lé Nabi adalah Allah dan agama. Maka lôn peugah bak ureuëng droen, meunyoe patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, ata nyang kana beugöt tapapah aneuk meutuah, meulimpah susah bak tamita laén. Nyan haba ureuëng beurojih. Meunyoe patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, ata nyang kana beugöt tapapah, meulimpah susah bak tamita laén. Kon pantôn nyan. Nyan hadis maca. Ha, artinya hadis yang diterjemahkan dengan bahasa Aceh, ha, yang mudah dipahami lé ureuëng nyang ajam. Artinya ureuëng hanjeuet bahasa Arab. Maksud patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, meunyoe meulasah ka soh, nyan kan meulasah salah. Mungken na lhue nyang ka patah, nyang yö ureuëng ék keu ureuëng uyueb. Geugambarkan meunyoe patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, meulasah geupeugah keu cuntoh keu rumoh Aceh. Sabab meulasah jameun bacut taho ngon rumoh Aceh beuntuk jih. Tapi nyang geupeugah meulasah, pakon bak meulasah keuh lambang keuhidupan ureuëng Islam watée nyan nyang na di Aceh. I meulasah peugöt khanduri, meulasah wot ganji, meulasah bri, puna nih, bri fatwa, geujok peunutoh keu ureuëng nyang peugöt masalah. I meulasah mandum seuleusai masalah. Khanduri maulid inan dumbôi na, ibadat inan dumbôi na, maka meulasah nyoe teumpat perkumpulan. Ha, teumpat perkumpulan ureuëng-ureuëng nyang na dalam gampông. Maka neupeugah gobnyan, meunyoe lueng meulasah patah ikat ngon awé lilén. Awé lilén nyan maksud ileumé agama. Awé nyang han putôh, taloe nyang han putôh nyang keu awé lilén. Tangieng bak ureuëng seumeudab jameun. Trieng ka brôk, ôn ka béh, awé mantong balét bak trieng. Tatiek lam ie, kong julom han patah. Nyan keuh nyan ileumé agama. Ileumé nyang keu ubé buet. Tukang peusapat ureuëng, tukang ikat ureuëng ileumé. Tukang peusapat iman ngon Islam ileumé. Ata nyang kana beugöt tapapah, susah bak tamita laén. Artinya adat ngon budaya nyang ka lheueh geukeubah, nyang ka lheueh geupareksa sah dalam agama, nyan geuyue jaga. Meunyoe han tatem jaga, watée kamoe tuka, nyan bak tagantoe bak thot, hék cit. Nyoe lagée budaya-budaya lawét nyoe. Artinya budaya kehidupan biasa-biasa. Ha, ureuëng teubiet bak keudè kupi, api sapo-sapo nyan ka jeuet keu budaya. Ha, ureuëng geupakè pakaian lagée galak gobnyan. Teuhah aurat, tutôp aurat, beutôi bak geutôp ataupun salah, hana urusan. Karena ka lagée nyan kehidupan. Nyan taneuk ubah jeuet keu masalah. Uroe nyoe tajak peugah bak ureuëng, "Hai bék neujak keunan, bék meusapat-sapat lagée nyan, nyan desya." Ingieng deungoe. Nyan tapeugah bak ureuëng Islam. Ureuëng nyang deungoe nyan meunyoe ka jipeubuet beungéh. Na meudeh kan bék beungéh ureuëng Islam keu geutanyoe. Kafé that-that wajar beungéh. Nyang parah ureuëng Islam juga ikot beungéh. Nyoe juga masalah rayeuk. Pakon ureuëng Islam uroe nyoe ka meurasa hana aman deungon aturan Allah? Peue teuma nyang ka teujadi masalah bak geutanyoe uroe nyoe? Peue teuma masalah nyang ka rayeuk? Jiôh ngon ileumé agama. Watée jiôh ngon ileumé, nyan agama gadôh. Bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe hana ileumé, semuanya akan hilang. Ha, jadi aturan-aturan nyang na dalam agama gadôh. Maka nibak malam nyoe, lôn ucapkan bak ureuëng droen mandum, marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, geutanyoe tajak bak rumoh nyang mulia nyoe, tajak bak masjid keubanggaan geutanyoe nyoe, tatamong dalam rumoh Allah deungon jalan, deungon cara taniet iktikaf, peue buet tajak keunoe malam nyoe. Nyang ka jiôh geutanyoe reuncana buleuen-buleuen nyang ka u likot, li wasiati Rasulillah. Kenapa kita hadir? Lôn pribadi, pakon lôn jak keunoe malam nyoe? Li wasiati Rasulillah. Karena geutanyoe mandum ureuëng Islam, wajéb di ateueh geutanyoe untuk tajak deungoe wasiat, artinya amanah Nabi Muhammad. Nyang teuh amanah Nabi, amanah Nabi antara laén nyang ban tapeubuet tanyoe. Santôn aneuk yatim. Ilôn lôn jak di Jeunieb nyan cit. Mami teukeudi neujak Jeunieb na santôn yatim, biasanya pakon hana santôn. Na gurée-gurée geutanyoe. Na gurée-gurée ulôn. Ha, nyang leubeh beurhak. Ha, artinya keuhormatan. Ngon ka tajak tajak ngieng roh tanyoe dalam kawan. Wasiat Nabi nyang laén nyang teuh, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Hana alasan untuk hana jak beuet. Meunyo gata umat lôn, lôn peurintah bak gata, uroe malam jak mita iéleumé, laén hana kuyue. Sabab meunyo hana iéleumé hana jeuet keu buet, sapeue dumpeue na sapeue tan jeuet. Dari pajan tajak beuet, dari ban lahé sampai talôb lam uruek. Meunyo geutanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah sampai ngon maté teuh mantong geupeubeuet. Ha, geubaca talikin bak kuburan. Ayat Quran geubaca. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai hamba Allah, hai pulan bin pulan. Wa innal mauta haqqun. Lôn peugah bak droeneuh hai syedara meutuwa, maté nyan janji Allah, dan nyan kon pura-pura biet-biet. Droeneuh uroe nyoe ka beupindah teumpat dari alam dunia, droeneuh uroe nyoe beupindah keupada alam nyang meunuju keupada alam akhirat. Nyoe kamoe nyoe akan meuseutôt droeneuh singoh likot. Dan siat treuk akan trok bak droeneuh malaikat nyang geujak tanyong deungon beberapa peurtanyaan. Bék yö, bék gundah, bék susah, nyan makhluk Allah. Sama deungon geutanyoe cit, makhluk nyang neucipta lé Allah. Tapi beda golongan, ureuëng nyan malaikat, geutanyoe manusia. Geujak tanyong bak droeneuh, "Man rabbuka?" Teuh Tuhan gata. Nyang teumanyong nyan nan geuh Mungkar wan Nakir. Neujaweueb beugét. Bék teukeujot-teukeujot. Bék meurasa hana aman. Insya Allah deungon peurtolongan Allah, neujaweueb lagée neubeuet baroe jih, lagée neupeubuet baroe jih, lagée neuiktikeuet baroe jih watée mantong dalam dunia. Neujaweueb, "Allahu Rabbi." Man ék jeuet tajaweueb? Nyan jeuet ngon han gu. Meunurot tabeuet. Sabab hana maté ureuëng maté nyan. Maté tanyoe boh nan, udeb Allah nyang peugah, malaikat nyang akui. Al-mautu awwalul hayyah la mauta abada. Kematian yang dikatakan oleh orang yang masih hidup, tapi bagi orang yang telah mati adalah awal daripada kehidupan yang tidak ada kematian setelah kejadiannya. Trok lam kubu tanyoe udeb. Tapeugah haba kon ngon ureuëng maté, ngon ureuëng udeb. Man teumpat berbeda. Man ék deuh geudeungoe, ka nyan peurtanyaan. Ureuëng lam kubu nyang ka tatanom, ék deuh geudeungoe, hai deuh ngon han deuh meunoe talôb ilée. Tatamong ilée keudeh, tajingieng ilée na deuh, meunyo han deuh tateubiet lom. Tapeugah han deuh, meunyo han deuh bék tahôi-hôi ilée. Nyan ata nyang gaéb wajéb geutanyoe peucaya. Meunyoe bit tapeugah ata nyan hana deuh, nyan gura beutôi. Sabab adak teungoh udeb lagée nyoe, teungoh udeb lagée nyoe, na até tanyoe tadeungoe su ureuëng tapi hana tateupat pat su. Toh contoh, teungoh teuliyue teuh. Kana tanyoe teungoh taéh deungon that. Ureueng sampai peugah haba, tadeungoe deuh tateupeue that. Na droeneuh, na droe kuna. Na droeneuh, na. Na. Hai tanyoe teungoh taéh. Ha, sabab teungoh that, hai tateun lé tapé laju. Bak taduek nyan teungoh, ureueng sampéng teuduek. Ipeugah ju haba awaknyan lagèe biasa. Tadeungoe deuh, tatupat that. Tadeungoe na, tateupeue that. Paléng-paléng até jaga teuntreuk tapeugah, "Hana kutupat ureueng peugah haba bunoe, peutrai peugah duek." Na droeneuh meunan? Ha, kupikir droe kutoe. Ha, meunyo droe, meunyo lôn tok, berarti nyoe sakét, teuh payah tajak rumoh sakét. Ék na teuma tanyong lam kubu? Peutanyaan lagèe nyan, na azeub, na rahmat, ék na? Nyan meunyo hana, na cuntoh. Geupeugah ureueng teungeut sama lagèe ureueng maté. Tanyoe lam teungeut ka na meujanjan teuh hana paih darah teuh, ataupun ho-ho lé tajak lam uteuen teuh lé talop, lam beuet teuh lé tateubiet, wéh-wéh teumalam. Teungeut teuh talumpoe picroe lé makhluk nyang yo teuh. Ilét lé pancuri, ilét lé asèe pungo, ipicrok lé rimueng, taplueng meulimpah tiga. Talumpoe tanyoe tameulhö. Nyan tanyoe lam teungeut, talumpoe tameulhö. Beutôi-beutôi tameulhö. Óh watèe tameulhö-meulhö nyan, bak tasôh, tasipak, tatrok, watèe dudoe musôh pha ranjang. Hana tathèe sabab lam teungeut, tasôh pha ranjang, kayèe tasôh. Sakét that, preuek teukeujot. Nyang jeuet keu peutanyaan tasôh bunoe pat? Lam jaga, lam teungeut? Lam teungeut kan? Até sakét? Ah, pusit hana mah. Berarti na keujadiannya. Meunyoe rot umpama, maka ata nyan barô beuguna, nyan hase ngon taphai, ngon taiktikeuet. Maka jih tanyoe nyang tajak beuet nyoe han jeuet glah geutanyoe daripada tiga ilmu nyang geuboh nan meunyoe ka tajak beuet, beuet beuleungkap. Ha, beuna ileumèe tauhid sajan, beuna ileumèe tasawuf, beuna ileumèe fiqah. Tamita ileumèe fiqah 'en ukuran sah ibadat, beumeuri haleue ngon hareuem. Tamita ileumèe tasawuf, beuseulamat geutanyoe donya dan akhirat. Amalan nyang tapeubuet adak hana le, tapi bèk jeuet geutanyoe ureueng nyang meukarat. Amalan tauhid, ileumèe tauhid nyang geutanyoe mita, bèk roh geutanyoe ureueng peusyarikat Allah. Nyang ata nyan sira ngon tabeuet, tapeubuet, meurumpok lam seumayang. Nyan keuh nyang geupeugah, "Innaha lakabiratun." Seumbahyang adalah amalan terbesar. Putra besar-besar dumpeue bak tapeubuet hék. Untuk ngat jadèh seumayang susah. Untuk ngat jeuet seumayang nyoe le that aturan. Payah beutatôb aurat, meuhadab kiblat, beusuci teumpat, beusuci pakaian, beusuci keujadian, beugleh até, beuhadir jiwa. Watèe geutanyoe taseumayang, seolah-olah geutanyoe sedang berhadapan dengan Allah nyang geuboh nan deungon khusyuk. Óh lheueh nyan dalam seumayang geukheun lakabiratun. Seumbahyang nyan lheueh rayeuk bak buet, rayeuk buet, rayeuk peunalah. Dalam seumayang na amalan nyang kon seumayang. Watèe taseumayang nyan beurati tanyoe na tapuasa. Seumbahyang, dalam seumayang na puasa. Hai kiban cara tapuasa lam seumayang? Hareuem lam seumayang makan minum. Meunyoe tapajoh bu tajép ié lam seumayang, bateue seumayang, mangkon sama ngon puasa. Lam seumayang na boh jakeuet. Peue jakeuet taboh? Taboh jakeuet anggota. Pasrah geutanyoe keupada Allah Taala. Lam seumbahyang na jak haji. Nyang teuh jak haji, ureueng geujak haji, salah saboh daripada rukon haji adalah geutawaf Ka'bah. Tanyoe dalam seumayang nyang tahadab juga Ka'bah, maka hadir. Lakabiratun. Peue makna lakabiratun? Lam seumbahyang meusapat ubena amalan. Amalan zahir, amalan batin. Amalan leungkap, jiwa raga geutanyoe na lam seumayang. Tanyoe watée taseumayang, nyan meusigoe taamalkan lhée boh iéleumé. Iéleumé tauhid, iéleumé tasawuf, ngon iéleumé fiqah. Iéleumé fiqah nyan keu diri seumayang. Hadap Ka'bah nyan ata nyang na dalam fiqah. Membenarkan hadap kiblat. Tatueng seumayang bunoe beutôi dan lain sebagainya. Óh lheueh nyan na iéleumé tasawuf. Peue treuk iéleumé tasawuf? Di antara iéleumé tasawuf, bék meuikat, bék roh geutanyoe meuingat keu donya. Pat teuma nyan keujadian? Na lam seumayang. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jai that ayat Al-Qur'an yang sedang kita amalkan di saat melakukan salat lima waktu. Wajjahtu wajhiya, lôn pujuk droe lôn, aku persembahkan, aku hadapkan, aku serahkan jiwa dan ragaku. Untuk siapa? Lilladzi fataras samawati wal ard, bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi. Kenapa engkau menyerahkan diri kepada Allah? Siapa yang memberi perintah? Siapa yang memaksakan dirimu? Hana soe paksa. Hanifa. Nyan hanifa nyan ikhlas. Ikhlas nyan salah saboh nan iéleumé, nan peukheun nan satu bahagian daripada iéleumé até ataupun iéleumé tasawuf. Hanifa. Hanifa nyan sifeuet nyang geumeusifeuet peurtama sekali nyang neupeugah dalam Al-Qur'an, kon hana roh ureuëng laén, adalah Nabi Allah Ibrahim. Ha, Nabi Ibrahim nyang peugah nyan, Hanifa. Peue treuk makna Hanifa? Tunduk patuh tanpa paksaan. Pakon lagée nyan, "Wa ma ana minal musyrikin." Lôn nyoe kon ureuëng peusyarikat Allah. Tauhid. "Inna shalati wa nusuki," seumayang lôn, ibadat lôn. "Wa mahyaya," udeb lôn, maté lôn. Kon keu lôn, kon keu kah, kon keu aneuk, kon keu keuluwarga, kon keu manusia, kon keu syedara, kon keu barangkasoe, keu soe nyang nyoe, lillahi rabbil alamin. Lôn udeb maté lôn milék Allah. Keu nyang hana meurusan tanyoe ngon ureuëng. Meurusan ngon ureuëng tajak beuet meunoe sagai. Hana meuikai-ikai tanyoe. Nyan geuamalkan lagée nyan keupeue? Supaya lé geutanyoe ngat semata-mata hidup karena Allah, mati juga kehendak Allah. Hana meudaleh ngon peue laén, geupeutauhid geutanyoe. Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, nyoe tanyoe tapeugah pengajian malam nyoe, ha, meunyoe meutuléh likot sang, meunyoe hana salah lôn, ha, Isra Mi'raj, teuh hana salah peugah. Isra Mi'raj nyan putra ilée, nyan geupeugah ata nyan. Ha, meunyoe tangieng Isra Mi'raj, pat teudeungoe barô lahé teuh. Meu malaikat Jibrail hana geudeungoe teuntang Isra Mi'raj. Hom geutanyoe, nyang pat teutan tadeungoe ceurita tu, malaikat Jibrail Isra Mi'raj nyan na nyang hana geuteupeue. Putra hana geuteupeue, hana habéh trok keu malaikat Jibrail. Geujak intat sagai. Geuintat geupuwoe. Geupeungon, trok geupeungon. Watée dudoe ka han trok lé, geulakée ma, geupreh inan. Seutia malaikat Jibrail. Adak hanjeuet geujak lé, geupreh inan bak thot. Hana geukhianat ka lagée geutanyoe. Nah, geutanyoe meunyoe hana paih lé bak pikeran teuh. Barang ka thot jih. Nah. Sabai geutanyoe na akai, akai awai. Nah. Akai pusaka. Nah, maka nibak malam nyoe terima kasih kepada mandum rekan sahabat, para pemuda, para panitia, mandum Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, mandum tokoh-tokoh masyarakat, dan juga mandum mak-mak aneuk yatim, khususnya kepada aneuk yatim, tajak geutanyoe malam nyoe keunoe, peue tujuan? Li wasiati Rasulillah. Kita ingin mendengarkan, ingin menerima apa saja yang pernah diwasiatkan oleh Rasulullah. Inti daripada wasiat Nabi, sabe-sabe sampai trok bak tingkat ata nyan jeuet keu rukon dalam Jumat. Bahkan bahagian terpenting nyang na dalam Islam. Hakikat Islam, takwa. Nabi sabe neupeugah, nyang malam nyoe tanyoe tateurimong wasiat Nabi. Peue tateurimong wasiat Nabi? Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Hai mandum syedara meutuwah, neupeugah lé Rasulullah baroe jih. Usikum, aku memberi wasiat, lôn peusan bak ulôn droe. Wa iyyaya wa nafsi wa iyyaya, lôn peusankan bak droeneuh tok, bak diri lôn dan jiwa lôn. Peue teuma peusan lôn nyang paleng rayeuk bak ulôn droeneuh? Lagée neupeusan lé Allah. Peue peusanan Allah? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai manusia nyang beriman, barô geukheun meuiman meunyoe na takwa keu Allah. Na iman, takwa tan. Nyan meurusan. Kiban na iman tan takwa? Na keuyakinan, tiada perbuatan. Sabab nyang geukheun iman nyang beutôi, iman tatasdek deungon lidah, taakui deungon até, tapeubuet bak keujadian. Nyan geukheun iman. Nyan iman nyang leungkap. Soe peugah meunan? Nyan terjemahan nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab-kitab gobnyan nyang ka lheueh neukeubah bak geutanyoe. Ha, neubri peumahaman, ka lheueh neupeuriksa dalam hadis-hadis Rasulullah lagée nyan. Ittaqullah. Beuyo keu Allah. Yo pakriban, yo biet-biet. Ét na ukuran yo? Hana. Tateu'ét, ét na tapeugah. Sebab takwa mudah dibicara, sukar dikerjakan. Keupeue tujuan tapeutakwa droe? Mulia udeb di donya, bahagia uroe kiamat, terhormat di saat geutanyoe tawoe bak Allah Taala. Nyan efek daripada takwa. Peue lé takwa nyan? Yo keu Allah. Kiban nyang geukheun yo keu Allah? Susah teuma hana tapeubuet peurintah Allah. Dan gundah geutanyoe. Aloh-alah teuh meunyoe roh talingkeue larangan Allah. Meunyoe gohlom tapeubuet nyang geuyue lé Allah Taala han teungeut teuh. Dan óh watée lheueh tapeubuet nyang geutham lé Allah Taala juga lé geutanyoe han teungeut teuh cit. Kareuna geutanyoe ka salah, tugaih tanyoe tataubat. Keupeue takwa nyoe? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngon maté dalam Islam? Barô maté dalam Islam, beuseulamat iman. Kiban cara ngon seulamat iman? Amalkan Islam. Kiban cara ngon ék taamalkan Islam? Bék jiôh geutanyoe daripada keujadian meurunoe iéleumé agama. Modal utama jak beuet. Nyang hana tajak beuet tan na tajak. Ha, innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Allah Taala neupeugah, "Innaha lakabiratun," seumayang nyoe rayeuk. Peue rayeuk? Rayeuk amalan, rayeuk balasan. Han ék ipeubuet seumayang keucuali ureuëng-ureuëng nyang yo keu Allah. Soe nyang yo keu Allah? Quran nyang jaweueb. Bék tajaweueb tanyoe, bék tajaweueb tanyoe mandum tapeugah droe teuh. "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yo keu Allah adalah ureuëng nyang na iéleumé agama. Peue teuma na iéleumé agama? Iéleumé nyang gobnyan mita kon lil khusumah, tapi geumita iéleumé untuk geumita ridha Allah, nyang geuboh nan iéleumé nyang beumanfaat. Nyang tah iéleumé nyang beumanfaat, ngon iéleumé nyan meutamah göt ibadat, ngon iéleumé nyan meutamah teuingat teuh keu akhirat, ngon iéleumé nyang tanyoe mita meutamah yakin jiwa geutanyoe. Hana treb lheueh nyoe geutanyoe akan tawoe bak Allah Taala. Nyan iéleumé nyang beumanfaat. Tajak beuet na tieb malam, akai lagée-lagée thot, nyan gohlom manfaat. Lagée ureuëng tanyoe jak beuet. Jak beuet na. Ha, peugah bak beuet bék mupat. Nyoe gohlom trok watée. Nyoe ka trok watée, hip mai taupat. Nyoe hana paih bak pikeran, gurée-gurée upat. Ha. Nyoe malam nyoe pih hana teuh, hana ilôn ureuëng upat lôn. Ha, ya biya nyan bak geujungkat keu ngon mangat. Ira ku salah ku tam turi han. Ngon ureuëng droe baru malam nyoe meureumpok, nyoe teuwoe inoe teuk kana ureuëng peugah. Kiban Imam Meurukah nyang geupeugah lé Abiya bunoe, hai geuh buhé bak geupeugah. Mang ka nupat lom. Tapi hana peue nupat ju. Idroe ku han amai lom. Berarti ata nyang meureumpok malam nyoe kan, kalau jok pulang, meunyoe geubri lé Allah Taala. Arti jih lé geutanyoe hana susah teuba taupat nyan. Walaupun tateupeue upat nyan hareuem. Bahkan tailah daya kiban cara bubek hi desya bak mupat. Na ureuëng geutawi, hai bèk neumupat desya teuh. Nyoe kon mupat, peugah geuna. Kon mupat, peugah geuna. Peugah lagèe na, nyan keuh nyan upat. Meunyoe peugah kon lagèe na, nyan kon upat na ni. Fitnah. Namimah. Ka ilong nyoe lagèe ku eu meunan kupeugah. Nyan keuh nyang upat. Nyang hana ridha po nyang tapeugah. Adak beugöt pih tapeugah. Na ureuëng kok geuakai geuh. Tapi gobnyan geumuthom-muthom bèk jiteupeue lé ureuëng gobnyan geuakai. Tabeudôh tanyoe tajak peugah. Nyan upat. Kon taupat dah, bro. Ata göt, hanjeuet cit. Urusan tanyoe jak peugah-peugah gob. Jeuet tapeugah. Ha, untuk taneuk cok, peue nan, taneuk cok keu peungalaman. Óh lheueh nyan teungoh tabi naseuhat keu ureuëng. Taboh tok contoh ureuëng sidroe nyang gobnyan ahli keubaikan. Nyan berarti kon taupat gobnyan. Nyang tapeugah lé geutanyoe amalan keujadian nyang na bak ureuëng nyan. Ha. Nyan ilmu geukheun, seumeubeuet. Lagèe Imam Ghazali neupeugah lam kitab, neupeugah contoh buet-buet ureuëng awai ulama-ulama sigohlom nyan. Nyan na meu'ah. Ha. Teutapi, watèe meureumpok ngon po nyang tapeugah, tapeugah cit. Hai Teungku, peue? Lôn kan, até kuseumeubeuet, até kupeugah barangkapeue bak ureuëng, kupakat ureuëng bak buet keubaikan, nyoe kupeugah nan droeneuh. Ilôn kupeugah keu droeneuh, peue teuma neupeugah keu lôn, kungieng lagèe droeneuh peubuet, meunan kupeugah. Neupeuidin beuh. Am nyang neupeugah tagot hana peue peugah jih. Nyan ka na idin. Hana lé masalah. Ha, na ureuëng peugah nyoe kon mupat, proh hai. Ha, dang-dang deungon. Ha, nyan ureuëng nyang teuka mupat, meutiga-tiga upat. Ha, trok bak ma geuupat. Ha, nyan teuka ngon peurumoh geusoe nyang hana paih peugah tu. Ha, meunyoe mak tuan hana paih, yah-yah tuan upat, nek-nek tuan upat. Ha, bak nek ikon ka hampa. Nyan gara-gara hana ileumèe tasawuf sajan teuh. Ét na ilèe ukuran tamita ileumèe tasawuf, ét bèk roh lé mupat. Na jeuet teuka. Ét na tameurunoe ileumèe tasawuf, bèk lé roh geutanyoe ureuëng keunong peunyakét sihé donya. Donya nyoe sihé nyoe. Iblih cara dikuasai ureuëng ipeusihé. Artinya ada kekuatan gelap yang dapat menjauhkan itu manusia daripada akhirat. Nyan sihé na ni. Hakikat daripada semua kumpulan sihé nyan untuk ngak bèk taibadat. Nafsu jih na sihé droe, donya na sihé droe, lé donya na sihé droe, iblih na sihé droe, manusia ataupun keluarga na sihé droe. Nyang geukheun deungon awaiq, rintangan dalam beribadat. Sihé donya nyan nyang paleng brat. Meunyoe keunong sihé iblih, nyan mantong puléh ngon deurajah kadang. Ha, tamé bak ureuëng teumumbu. Ha, geutot peumeuyan meudua lhèe seupôt. Ha. Lakèe-lakèe geupura-pura teumanong ngon ie boh kruet na nyang puléh. Tapi meunyoe keunong sihé donya, bak-bak kruet taikat, han puléh. Bahkan meutamah brat. Ha, sehingga lé aulia-aulia jameun, lé gurèe-gurèe jameun geupeugah bak geutanyoe, "Hai, takuti lé gata, hai aneuk-aneuk lôn, bèk sampai gata ireumpok lé sihé donya. Periksalah dirimu." Artinya, datanglah orang-orang yang mampu melihat dengan mata batinnya, adakah kamu telah terkena sihir dunia ataupun belum? Man meunyoe geutanyoe malam nyoe tatanyong, ilôn pih nyoe kon kuya peurunoe droe, khanteun teuh malam nyoe ngon. Lôn kon manusia nyang leubeh gét bak ureuëng droen malam nyoe. Bahkan lôn, lôn akui, saya lebih banyak dosa dibandingkan dengan ureuëng droen. Hana malée lôn bak lôn peugah nyan. Nyang pakon jeuet keu dosa, tiep nama tapeulingkeue nyang geuyue lé Allah Taala nyan dosa teuh. Gohlom habéh tapeubuet nyang ka tateupeue, bahkan ka tapeubuet ladôm siat hana tateupeue. Bahkan ata nyan siat jeuet peubuet ka rhom peubuet. Lôn jak idéh Jeunieb kareuna kuteupeue droe keu le dosa. Kareuna lôn akui droe le dosa, dari Jeunieb lôn beudôh lôn jak keunoe. Peubuet, lôn yakin kareuna na tabeuet, na geupeurunoe lé gurée. Bak jak nyoe na keuampunan dosa. Beudôh tajak beuet, geupeuamphon dosa tanyoe lé Allah. Tadeungoe beuet, geupeuamphon dosa tanyoe lé Allah. Jeuet lheueh tabeuet, geutamah-tamah keuampunan lé Allah. Tapeubuet lagée tabeuet, geupeutamong syeuruga lé Allah. Lam iéleumé agama, lam iéleumé tanyoe ka lheueh geupeurunoe. Bela aneuk yatim, santôn ureuëng gasien, sambong silaturahmi. Nyan buet nyang na pahala, dapat menggugurkan dosa. Tapeumulia jamé ureuëng lingka nyang geujak bak geutanyoe. Tabri peue nyang na mudah, nyang bék jeuet keu masalah. Masalah bagi geutanyoe dan masalah bagi jamé. Nyan geuridha tanyoe lé Allah. Kareuna buet nyang tapeubuet nyan buet nyang na dalam agama. Jak santôn aneuk yatim, gusok ulée aneuk yatim. Kiban cara gusok ulée aneuk yatim? Meunyoe gusok ulée aneuk yatim dari likot peuék u ateueh. Meunyoe gusok ulée aneuk miet nyang kon yatim, aneuk meutui, dari keue mé u likot. Meunan nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Pakon meunan? Nyan hana tatanyong. Bék hana muphom tanyong. Pakon itba. Pakon hana tanyong, biar pun hana tajaweueb. Hai, jawaban nyang kana insya Allah Taala na. Pakon meunan itba. Rasulullah lagée nyan neugusok ulée aneuk yatim. Geukalon lé sahabat. Sahabat pih meunan neupeubuet. Paléng-paléng kadang na geujaweueb lé Nabi watée nyan, pakon Rasulullah meunan cara gusok. Jawaban na. Sabab meunyoe tagusok dari likot neupeugah nyan leubeh mengenai semua rambut. Meunyoe reukeue nyan gusok gaséh sayang, meunyoe likot gusok keuhormatan. Intan teuh keuhormatan nyan, nyan payah tangieng kitab lom. Neupeugah lé Nabi, beurangkasoe mantong nyang gusok ulée aneuk yatim, Allah Taala neupeuamphon dosa ureuëng nyang gusok sadub ngon ôk ateueh ulée aneuk yatim. Dub na le ôk nyan, ka hai tabileueng. Ha, oh, ni memang ada, hana payah seumayang lé, gusok-gusok ulée awak nyan dah. Ha, tengok. Ha, nyan pih salah. Nyang keujah jeuet tabagah-bagah dan tacok keusimpulan lé geutanyoe. Kon meunan nyang geuyue. Geutanyoe mandum tajak keunoe, lôn pribadi lôn jak, kareuna lôn deungoe na santunan yatim. Tapi meunyoe pakat beuet mantong, kadang-kadang takirém ureuëng laén. Ha. Meunyoe bak santôn yatim nyan hana pat wakili. Kareuna tuboh droe ku ilôn meudosa, lôn beudôh lôn jak. Dan uroe nyoe payah tabela aneuk meutuwah nyoe. Meunyoe hana, kon donya teungku reuloh, agama reuloh. Watée reuloh agama, reuloh donya. Peue sabab? Kareuna na lam kaedah droe, ad-dinu asasun, pondasi dunia agama, pondasi kehidupan Islam. Meunyoe Islam hana, nyan udeb-udeb gadôh. Meunyoe gadôh agama, gadôh donya. Beurangkaban jeuet ureuëng na donya sajan geuh, tapi gobnyan hana agama, nyan peue nyang na geuh lagée that. Cuntoh, na ureuëng kok kaya, rumoh ubé raya, AC meulimpah meuhai, kasô meulimpah Dubai. Gorden gobnyan sikhan rumoh tanyoe ayue. Keurami ikeue rumoh gobnyan, karab sikhan keu meuseujid tanyoe. Tapi malam teungeut geuka di dalam rumoh, ilikot moh sapat ngon iték. Na ureuëng meunan kah? Bak jamoe jaga na meugaleueng-galeueng. Nyang geupeugah rumoh ubé raya nyang geuneuk-neuk geuneuk éh bupah. Hana jeuet bloe barang inoe Aceh di Medan dum peusan. Nyang hana i Medan, ha, meusaboh nyan. Ha, meunyoe kurusi di Itali geupeusan. Kan Vespa tok kurusi-kurusi dari Itali. Yum 500 juta. Ang watée geuduek i luwa. Ka ada kurusi. Pakon, kan inan kenyamanan, kan inan kebahagiaan, maka itulah sihirnya dunia. Geupeugah lé salah sidroe aulia Allah Taala. Peue neupeugah lagée nyan? Awal-awal sihir dunia, nyoe taterapi droe teuh. Nyoe pura-pura ka tatamong lam rumoh sakét, ka tacék lab. Ha, nyoe ka icok darah, ka ipeutamong lam meusén. Ha, tanyoe meusén, meusén geutanyoe kitab. Ha, kiban cara? Nyoe ka keunong teupeu hana. Lakoe tanyoe na keunong sihir nyang buta.